Risibí e kordial saludo di un amigu Boyce riba djarason 28 di mei aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bosnan na unda ku bosnan ta rumannan. Nos ta bai studia. Sí, nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos tin un bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djarason 28 di mei. E título ta Biña i Sanger. Nos tin ku bai lesa Salmo 75, tambe Mateo 26, 26 te ku 29 i Revelashon 14, 9 te ku 12. Kiko e salmo aki ta revelá tokante algun di e asuntunan ku ta na peliger den huisio i kon e otro tekstonan aki ta yuda nos komprondé e asuntunan aki? E ta bisa, Nos ta gradisí bo, o Dios, nos ta gradisí bo, pasobra bo nòmber ta serka. Hende ta konta di bo obranan maravioso. Ora mi skohe un tempu stipulá, mi ta husga ku rektitut. Tera i tur ku ta biba den dje ta tambaleá. Ta ami ta esun ku ta sostené su pilarnan. Mi a bisa esnan ku ta gusta gaba, No gaba, i e malbadonan, No halsa kachu, no halsa boso kachu te na shelu. No papia ku arogansia, pasobra halsamentu no ta bin ni di pariba ni di pabou, ni di desierto. Ma Dios ta hues, e ta humiliá esun ku ta halsa e otro, pasobra den e man di Señor tin un kopa, i e biña ta skuma, e biña ta bon mesklá, i den e biña aki e ta basha. Seguramente tur e malbadonan di tera mester bebe te na e último gota, asta su kachikachinan. Ma pa loke ta ami, ami ta anunsiá esaki pa semper. Lo mi kanta alabansa na e Dios di Jakòb. Tur e kachunan di e malbadonan e lo kòrta kita afó, ma e kachunan di e hustunan lo wòrdu halsá. Asaf, un kantika. Mateo ta bisa, I miéntras ku mi tabata ta kome, Hesus a kohe pan i despues di a bendishon'é, el a kibr'é i a duna su disipelnan i a bisa, Tuma, kome, esaki ta mi kurpa. I despues ku el a kohe un kopa i a duna gradisimentu, el a duna nan esei, bisando, Boso tur bebe for di dje, pasobra esaki ta mi sanger di e aliansa, ku ta wòrdu dramá pa hopi pa pordon di piká. Ma mi ta bisa boso, for di awor aki lo mi no bebe mas di e fruta aki di e mata di wendruif te na e dia ku mi bebe di nobo ku boso den e reino di mi Tata. Revelashon ta bisa, I un otro angel, un di tres, a sigui nan, bisando na bos altu, Si un hende adorá e bestia i su imágen, i risibí un marka na su frenta òf na su man, e tambe lo bebe di e biña di e furia di Dios, ku ta wòrdu bashá puru den e kòmchi di su rabia, i e lo wòrdu tormentá ku kandela i suafel den presensia di e angelnan i santu i den presensia di e Lamchi, i e huma di nan tormentu ta subi bai ariba pa semper i semper, i nan no tin sosiegu di dia ni anochi, esnan ku ta adorá e bestia i su imágen, i tur ku ta risibí e marka di su nòmber. At'akí e perseveransia di e santunan ku ta warda e mandamentunan di Dios i nan fe den Hesus. Algun ta pensa ku lo a kanta e salmo aki na e destrukshon milagroso di ehérsito di Sanhedrin. Dos Korintionan tres dos, Dos Reinan diesnuebe, Un relato ku ta parse di ta indiká den futuro di destrukshon final di e malbado di Revelashon 20. E pueblo di Dios ta den e siudat santu ku nan rei hustu ora e ehérsitonan di maldat bini rondoná nan, i despues Dios mes ta destruí nan. Un di e kosnan ku Dios ta korigí durante e huisio ta e mal uso di poder ku ta tuma lugá den nos mundu kaí. Hende ku a kai no ta biba mas pa otronan ni pa gloria di Dios, sino pa nan mes. Awe, den hopi forma, Nos ta biba ku e konsekuensianan di a skohe di kere ku no tin niun nifikashon òf opheto moral normal den universo. Si tin un nifikashon mes, e filósofo Friedrich Nietzsche a insistí ku nos mester invertí pa nos mes i pretendé ku universo ta eksistí pa nos benefisio. En realidat, kada hende ta komportá su mes manera kos ku e ta un dios. Hustamente un hende por puntra kon bon e filosofia aki a resultá pa Nitesh mes. No muchu bon. En realidat el a bira loko i a kolèps riba kaya na Italia despues di a purba stòp un hòmber di bati un kabai. E ora ei el a pasa e siguiente diesun aña di su bida den un estado semikatonótiko promé ku su morto na 1900. Maske e problemanan ta masha serio, komo kreyente nos mester kòrda biba ku speransa i no husga futuro pa loke ta sosodé awor. Ta fásil pa desesperá ora nos mira ku e pilarnan di sivilisashon ta ataká pa e kurason i mente di esnan ku no ta kere den Dios òf pa esnan ku nan persepshon di Dios no ta di akuerdo ku Beibel. Nos ta bibando den un tempu kaminda, por lo ménos na algun parti di mundu, balor moral, asta kosnan básiko manera género humano, hòmber i muhé, ta ataká. Tin sierto tipo di inmoralidat, kosnan ku hopi hende lo a sinti bèrgwensa pa papia tokante nan, asta den privá, Awor ta alabá i aplaudí públikamente. Ta asina malu kosnan ta birando. Ounke nos mester hasi nos parti awor aki pa trata di hasi bida di otro mihó, dikon ta importante pa semper kòrda ku e mundu aki lo ta destruí kompletamente i rekreá pa medio di un manera sobrenatural promé ku tur kos ta finalmente bon. Amèn, amèn, rumannan. Esaki ta e lès di djarason 28 di mei, Biña i Sanger. Danki ku bo tune ku nos a studia e lès aki tambe huntu. Amo kaba ku mi parti, mi ta roga ku abo tambe lo bai hasi di bo awor. Sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero si tin un kos ta stroba bo ku no por sali afó, semper mi a pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos a sigui ku e mesun jeitu, ku e mesun jeitu di tur dia, i keda di tune pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada menos awor, despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.